Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ Kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yab anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa. Ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam, dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. لما صار المركب نساني صاروا الدمع ما جفاني أخذوا قلبي مع جناني يا طيبة يتيم الولهانا يتيم الولهانا يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين التكبير الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم Ti ni yiɣisi shɛli polo maa. N kani ma bi nyɛli. Jimla sani maa nyɛ aya maa ka ti ka ti lihi aya maa. Aya 72. So 75 karama. جعلكم من أزواجكم أنفسكم ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وخف وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير البريات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين أما بعد لمن نظمت نمبو بسم الله والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا بسم الله الرحمن الرحيم Ti paɣiri n Duuma Naawuni so ŋun chaɣ ti nyɛvili la m-pahi saha ŋɔ ti kana ti lan teei ti karim ni a ni chaɣ ti yɛli niŋ ka tari ti yɛl shɛli ka di bi niŋ Naawuni chɛli ti taya paŋ ti ka so ti daalifanim maa zaa nambɔɣu. Ti daalifa shɛba ban chaŋ chiyaama ban be ban na be bɛ nyɛvili ni Naawuni zom bɛ tim ba zaa nambɔɣu ka baŋsi ti karim maa ka chɛ ti taya paŋ ti ka chaŋ ti tuhi ti doli sochibiga. Ban mi wumdi yɛtɔɣa maa zaa sambani ni, n Duuma Naawuni zaŋ ti mini ba zaa ka ti be sochibiga maa zuɣu. Naawuni niŋ ti ka tari. To n-tɛha so ti karim maa sa yi kana ti doli la n Duuma Naawuni ni yɛri Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni o ti o ti o ti o ti ti zaa lahabali dama ti zaa be di ni. Bɛ zaamani o zaamani ni Chɛfurinim maa, bɛn daa yɛn bi ku deegi adiini ka zaŋdi shiriku zaŋdi pahiri n Duuma Naawuni, ka zaŋdi fili n-tirila Naawuni, ka Naawuni mi nyɛ ŋun nyɛ wula, ŋun nyɛ ŋun nam ba, ka bɛ ni ti zaŋla fili n-tir o, ka o yɛli yɛtɔɣa maa zaa ti paagi o ŋahi ba ŋaha na. A yi mali daba mini bilichini, bɛ ni tooi niŋ yim? Bɛ ku tooi niŋ yim. Dabili ku tooi diri o lan liɣiri. O ku tooi niŋdi o lan ni yɛn niŋdi yɛtɔɣ shɛlikam zaa ha, shee lan ni puuni o niŋ shɛli din ka o yɛn niŋ. O niŋ ka di bi niŋ gba, buri yɛn doli di nyaaŋa. Naawuni zom ti nambɔɣu. To ka o nimaani ka o sa yɛli na n-kana ti yɛli ni, ka o lee kana ti yɛli ni, To Abba, ka dama ka dala ŋun niŋ ŋɔ maa zaa tin ya maa, ka i ban be dunia kam tibigiya pali tab zuɣu ka bɛ ku tooi zaŋ bɛ maŋ maɣisi ya, bɛ ku tooi zaŋ bɛ buɣisi ya. Ka yi ni ti zaŋdi la mani, n ti zaŋla binshɛɣu bɛn nyɛ taŋkpaɣu ni mɔri ni dari n-zaŋ di buɣisiri la mani Naawuni. Ka o sa o bɔhi lala bɔhigu, To din ka ti sa zani, nimaani ka ti sa kana ti zani, ka o lee kana ti lee lan yɛri, o lee lan yɛn ti ba ti ti lahibali pahi yaha o toosim ni o tuma ni paai shɛm. Dini n-nyɛ, Wallahu bɛmbɔŋɔ, ja'ala lakum. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. To o bi zani ka yɛri ti ni, Ay huwa ta'ala bi kudratihi khalaqa an-nisaa min jinsikum wa shaklakum liyahsula al-i'tilaf wal mawadda wa rahma baynakum. Allahu akbar! Naawuni nam galisiya nti yaɣi di ka tariga, di ka tariga. Ni yi bi baŋ o yaa, yi bi baŋ ŋun Naawuni maa yaa, ka zaŋdila shirikunim doli n-niŋdi m-pahiri n-zaŋdi taŋkpaɣu ni binyɛra zaŋdi m-mɛri zaani ka booni ba Naawuni. Yi ti lee bɔri binshɛɣu ka yi suhi Naawuni, o ku ti ba naai, ka bɛ zaŋ niŋ o la, ka bɛ zaŋ lebi shiriku yɛtɔɣa. Naawuni zom ti nambɔɣu, ka o lee teeri ti, o teeri ti ba ka teeri ti zaaha. Ni ŋuni nyɛ ŋun niŋ wula? Ŋuni nyɛ na so ŋun nyɛ toora n-tooi nam paɣa n-yi ninsal n-yi deei doo ni na shɛkili zaɣ yiŋga ni n-niŋ ti zaɣ yiŋga ma ti o nalima doo o nalima ti doo sɔŋ na bee ka lala ka zaŋ doo maa kɔbili bee ka lala n-yi o kɔbili ka chaɣ di lebi m-bo ka di leei ka di leei paɣa zuɣu ti zaa nyɛla zaɣ yiŋga ka o bi zaŋ o bi chɛ ka o ni di nam ti yaba Adam la to salam ka chɛ ka o paɣa di yɛn nyɛla kparili Bee ka o paɣa di yɛn nyɛ di viɛɣu, bee ka o paɣa di yɛn nyɛ nahu, di daa nani, di daa ku nani. Ti maŋmaŋ noo kɔŋko nyɛla dolisigu zaŋ n-ti daadam. Di nyɛla a ni bi chɛ ya lala, ka chɛ ka zaŋdi yurilim ni rahima n-zaŋ niŋ yi sunsuuni ka yi beni. Yurilim mini rahima yi kani, doo mini paɣa sunsuuni, bɛ naan tooi beni. Dahin yiŋga, paɣa yaa ku yɛn niŋ yɛtɔɣa yueyue ka doo kpuɣi dɔɣim gbaai ŋme ŋ-ŋme o labi. Bee paɣa ŋun gba paɣa gba doo gba ŋun niŋ yɛltɔɣa yuya yuya ka mi paɣa shɛba gba beni n gba ku mali yaa lala n gba ku kpuɣi dɔɣu fiɛbi fiɛbi o zaŋ bahi Naawuni zom ti nambɔɣu Naawuni chɛ ti taya paŋ ti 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 Naawuni zom ti nambɔɣu bichi bisimila inshallah. وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة Ka o na bi zani ka na ku pahiri ti, Waja'ala lakum min azwajikum banina bo bi banina wa hafada, ay ja'ala lakum min ha'ula'i zawjat awlad wa awlad awlad. Ka n chɛ ka lala paɣ shɛb ni zaŋ tin ya ŋɔ, paɣ shɛb yi ni kpuɣi ŋɔ maa, ka bɛ niŋ wula? Ka bɛ yɛn dɔɣi bia, ka o mi dɔɣi bia, ka o mi dɔɣi bia. Tiŋkam wula m-bala maa? Sammu hafada. Ka o chaɣi yi sunsuuni, waja'ala bainakum bo. وجعل لكم من من أزواجكم بنين وحفدة Ka o naan chɛ ka yi sunsuuni yaa ka yi dɔɣira paɣiba ni dabba ni bimbo ni yaansi, hafada maa yaansi, ni yaantibi chɛhi, yaansi ka yi dɔɣi ma bihi maa, yi dɔɣi bihi ka bɛ mi yiɣisi na n-gba dɔɣi bihi. Ka gba yiɣisi na n-gba dɔɣiri bihi, ka niriba ayi kɔŋko n-dɔɣi ti zaa ban ʒiya ŋɔ. Niriba ayi kɔŋko n-dɔɣi ti. Ti yaba din mini ti paɣa Awa. Bana n-dɔɣi, ka gba mi niriba ayi ka bɛ gba laɣim dɔɣi, ka gba dɔɣira, ka gba dɔɣira, ka naan chaɣ ti zali ti yɛligi nti ʒiya ŋɔ. Ka ban na be nyaɣa na yɛn kana, Naawuni ŋun mi mi ba na yɛn paana ka dunia maa yiɣisi. Amaa ti ni ʒi ŋɔ ti bi mi ba yɛn kana ka dunia yiɣisi. Ŋun ba mi pun kana ka ti ti maa, ti bi mi ba. Amaa Naawuni ŋun mila bɛ zaa kalinli, ti zaaha bela o dee, kaman ti ni mali nutalli ŋɔ maa, nutali ŋɔ maa, to ti zaa yɛn bela di ko, kaman ŋmahili ka bɛ ŋmahim maa, Naawuni ka o pala nutalli lan ka ti, kaman ti ni mali nutali ŋɔ, ti zaa bela o nutalli ŋ-ŋɔ ʒɛya. Kaman a ku kpuɣi bɛ ni zaŋ taɣili a nuu ni ŋɔ maa, to ban yɛn, ti ban pun chaŋ maa ni ti ban na beni ŋɔ ni ban yɛn, ban na yɛn kana ti nyaŋ ka dunia maa yiɣisi, ti zaa bela o nutalli ni. La quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ni zuɣu ni di bɛ ni boli hafada maa yaa li'annahum yahdimuna ajdadahum a nyɛ Naawuni nam ni o rahima wa yusari'una fi ta'atihim ni o ni boli yaansi hafada maa ni bani nya bɛ nyɛla bɛ niŋla bana bɛ jɛmla bɛ bɛ niŋla bɛ yab dɔbba hidima A ma a dɔɣi bia ka o gba dɔɣi a dɔɣi a ba yi dɔɣa ka a gba ti dɔɣi a bihi maa yi sani bɛ bi yɛn jɛmla bɛ yab doo. Yab doo ŋɔ ni kurigiri la ka yaansi lan yɛn niŋdi binyɛra tiri o. Bɛ ni yɛn niŋdi binyɛra tiri o ni ti di zuɣu ka bɛ boli ba ni ka bɛ niŋdi yomyoma ni bɛ dolibu ka ti chɛ maa. وَرَزَقَكُم مِّنَ. الطيبات. To o ni chɛ ka yi dɔɣiri tab ŋɔ maa yaa, o bi chɛn ya bahi lala, ka o naan larigi ya, o naan larigi ya ariziki shɛli din nyɛ kasi daariziki. Ayrzakakum min anwaaw al-lazaa'iz min al-thimaar wal-hubuub wal-haywaan. Ka o bi chɛn ya ka larigi ya binnyaɣisa, bin suma, bindiri suma, bindiri nyaɣisa, binwala beni ka chɛ eh, fruits, eh, wula ka ti booni Dagbanli ma di nyɛ binwala maa, wal-hubuub, ti ni ku diri binyɛr shɛŋa maa di zaa mahi binbiɛlima, binbiɛlima, binbiɛlima din yirina kawana, chi, bimbonima, hɛɛ, ka di zaa maa ka di ka di nyɛ nyaɣisim zaŋ ti ti. Diri ka m-bɔɣi ti di yɛn dira, ka o nam di zaa ŋun ti ti n-chɛ ka n nam biŋkɔbiri pahi ti wa haiwaan, biŋkɔbiri, biŋkɔb suma. Ka n pahi ti ni ti zaŋ niŋ wula? Ti zaŋ li ka di nyɛ yɛla ti ti. Binkɔri maa malila bɛ ni kuri bukaata shɛŋa tiri ti, ka ti naan lan tom lan zaŋ ban dira bɛ gbana, bɛ binshɛɣu ka di malila bukaata, ti naan paai di zaa. Naawuni zom ti nambɔɣu. أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. Iyazu billah, Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni zani ka yɛra, Afa bil baatili yuɣminuun? Wayo! Dimbɔŋɔ yi niŋla katiŋa abada ka chɛ ka chɛ yɛlimaŋli. A nyɛla bɔ ka yi zaŋ ʒiri m-mirina ka zaŋ yɛlimaŋli n-niŋ katiŋa. Maa zukira min ni'amillahi yu'minuna bil awsaana. Yi nyɛla bɛ ni teeri ya Naawuni yɛla, Naawuni ni'ima ni o binshɛɣukam zaaha yɛla ŋɔ maa. Di bi niŋ, di bi, di bi saɣi ti ya ni yi zaŋ Naawuni n-lɛbi, ni yi baŋ ni Naawuni shiri beni. Naawuni nyɛla Nagaŋ Naa. Yi kpi ŋun yɛn yiɣisi ya, ŋun nam ya, ka mi binshɛɣu din be ni, ka yi kpi ka o yɛn yiɣisi ya. Ka yi chɛ ŋɔ maa zaa, ka zaŋ chaŋ ti niŋla wula? Yu'minuna bil awsaan. N-chaŋ ti mali, n-zaŋla o nam, o, o ti, o yɛlimaŋli tibu maa n-ti mali tirila buɣa. O yakfuruna bir-Rahman, ka lee zaɣisirila, ka lee niŋ chɛfirinim ni Rahman Naa ŋɔ. Alihali ka Rahman Naa ŋɔ, ŋuni n-nyɛ ŋun niŋ wula? Ŋuni n-nyɛ ŋuni, ŋun niŋ ya yɛlli kam zaa ŋɔ? Ka yi ti zaŋla ni'ima nim maa, o ni niŋ ya ni'ima shɛŋa ŋɔ zaa, yi bi nya li n-zaŋ paɣ o, ka zaŋ, ka zaŋ suhu zaɣ suma, zaŋ suhu biɛri suŋ tiŋgbani yaaŋa zuɣu, zaŋ suhu chiyaama a kpibu dali biɛri suŋ yaha, zaŋ suhu a gballi ni kpɛbu, a kpe gballi ni ka o zo a nambɔɣu, ka yi bi zaŋ li suhu, yi bi zaŋ li bo biɛri suŋ dunia ŋɔ ni chiyaama zaaha, ka zaŋ li chɛfiriba mini Duuma Naawuni n-sa ti yɛn kana ti ʒinila ya, ti ʒinila dubiɛɣu la shee, Naawuni gom ti ni dubiɛɣu. Ŋɔ maa galimi m-bala ka o galindi ba ka yɛri ba, Di bi tu kamaata ka yi yɛn jɛmdi shɛba ka di pa Naawuni. Ti chama. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا. Ka o naan bi zani ka naan yɛli ti, Ayi, wa ya'budu ha'ula'i al-mushrikuuna awthaanan laa takdiru ala inzaali matar. Allahu akbar. Ni ka ti naan chɛ, bɛ naan chɛmi ka naan jɛmdila mushrikinim maa, ka bɛ naan jɛmdila buɣa maa. Buɣa shɛba ban ku tooi siɣisi sakom ti ba na. Amaa Naawuni ŋun chaɣ sakom, sakom ka di, ka di siɣiri na, ka bimbila bili bee wula? Ka yi nya ko nyaɣisa n-nyu, ka yi bimbila bili bingola maa zaa ka di bili ka yi di, ka niŋ yi ni bɔri shɛlikam zaa ha. To, buɣa ŋɔ bɛ ni tooi niŋ li? Bɛ ni kul ʒiya diɣiladiɣila la, dɔɣi ka yi kpe n-ŋmali n-zali Naawuni ŋun bi niŋdi maa puuni, ka yi ni lee piigi ŋun ni niŋ binyɛr shɛŋa ti zaŋ li niŋ anfaani maa, ka yi lan zaŋ dari maa n-zaŋ li kpe n-zali bee n-tooi o taŋkpaɣu la zaŋ li ŋme n-zali, ka yi ni ni bimbo ni ŋuni nyɛ Naawuni. A nya ŋɔ Ŋɔ maa ninsal ku tooi di, hal hankali ku tooi deei li. Bɛ ni bi yɛra, ka ku ʒiya bindiɣinli, ka ti zaŋ o zali ni Naawuni, ka Naawuni ti ti yɛri ti yɛtɔɣa, ka ti zaŋ o chaŋ ti jɛmla, n-jɛmla shiriku, shiriku buɣa. Ŋun ku tooi, ban ku tooi siɣisi sakom ti ti na. Bɛ mi ku tooi, bɛ mi pala ban yɛn tooi yihi bimbila. Bɛ ku tooi chaɣ ti yina Naawuni zom ti nambɔɣu. Ka ti chaŋ la takdiru an tarzuquhum qalilan aw kathiran. Bɛ ku tooi dihi ba, bɛ ku tooi niŋ ba ariziki biɛla bee pam, di ku toogi, bɛ ku toogi. Amaa Naawuni ŋuna ŋun niŋ tooi, ŋun ni kpuya niŋ yɛla pam. A ti nya ka o gbaaya ka bɛ na niŋdi ya pampam kaman din gbaari ti shɛm ŋɔ, ka ti bi daa nyari pampam ŋɔ maa. Daaha ti ni daa nyɛ bihi ka yiɣisina la, bɛ daa kul koori kuya niŋla pam, ka saa luna, ka bɔmbɔŋɔ niŋbu ti ni daa nyɛ bibihi la daa na somi. Pumpɔŋɔ ŋuna n-tɛha suuni ti tuumbiɛri. Chaŋmi n-ti paai tariga, ka di nyɛla ti Daandabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o dahali barika ni ka ti na kpe n-ʒiya ŋɔ maa ka chɛ ti o di yɛn zaŋ ti tuumbiɛri maa labisi ti ti di naan ku viɛli ti zuɣu. Ti ni nya binshɛɣu kam ni gbaai gbaai ʒɛya ka di bila ni ku be diɣila diɣila ti ti ŋɔ maa, ti tuumbiɛri tuma m-bala maa. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni chɛ ti taya paŋ ti ka chaɣ ti labi ti gbaag a. Tɔ! Ti chami. Wala yastati'un. Lala yɛn jɛmdi binshɛɣu maa yaa bɛ ku toogi, ay laysa laha dhalika la tukaddiru alayhi law aradat, ka o daa bi bɔri ni bɛ ku tooi. Inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Naawuni bi zani ka yɛri ka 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 kpahiri ti zuɣuri ni. Ti miri ka ti mali lala binyɛra mali maɣisiri Naawuni. Ti di zaŋ lala binyɛra ŋɔ maa n-zaŋ li ti Naawuni namba chaŋ ti zaŋ maɣisiri binyɛra ŋɔ. Ti zaŋ buɣa m-mali maɣisiri Naawuni. Di bia pam ni ti niŋdi shɛm maa. Naawuni o nam duya pam ka galisi. O ka kpee, o ka kpee, o ka kpee. So bi ŋmani o. So bi ŋmani o tiŋgbani yaaŋa zuɣu. So tuma bi ŋmani o. Sokam zaa ti yɛn tum tuma, Naawuni m-pun wuhi a li ka a tum li. Naawuni yɛn wuhi a ka a tum li. Di zuɣu a bi yɛn ni allama al-insana ma lam ya'lam. Naawuni yɛn wuhi a ka a tum li, a yiko ku tooi tum li. Naawuni yɛn wuhi a ka a tum, a nyɛ o yɛn zaŋ a tɛha ŋɔ niŋ a suhu ni ka a gbahi binyɛra ŋɔ kpaŋkpa taba ka o chaɣ di tum tuma. Eh, kamani ti ni kuli ʒiya ka speaker nim ŋɔ kpa ti naŋgbana ŋɔ ka ti yɛri ka di chani ka tiŋ ŋɔ maa, di zaa maa Naawuni nam maa m-bala. Ŋuni n-zaŋ allama al-insana ma lam ya'lam. Ŋuni o ni bi mi binshɛɣu, ŋuni zaŋ baŋsim maa niŋ bɛ suhuri ni, ka o kpuɣi wayanima maa n-kpaŋkpa taba n-ŋmɛŋŋmɛ n-kpaŋkpa taba zaŋ zali, ka o chɛ ka di yɛra. O ni niŋ wayanima maa zaŋ zali ka o naan bi yɛli ni di yɛ, di ku yɛli, di ku tooi yɛ, di ku yɛn ʒɛla lala. To di zuɣu ti di zaŋ Naawuni, ti di zaŋdi Naawuni nam m-mali chani ti mali, ti mali binyɛr shɛŋa din mali ti n-ŋmahindi, n-ŋmahiri, n-ŋmarisiri, bee ka ti yɛri maa, m-mali maɣisiri, hee, m-mali maɣisiri Naawuni nam. Naawuni nam di yaɣi lala. O ka kpee, o ka kpee, o mi ka sɔŋda ŋun tumdi o bini. To di zuɣu ti labimina nti gbaai Naawuni. Ti yi gbaai Naawuni, ti nyɛla ban yɛn vuhi. Ti yi baŋ ni ti kaman, ti yi baŋ ni kaman ti ku ti bi yɛn labi ti gbaai Naawuni ka ku yɛn be ti ni be shɛli ni maa yaa, to din ŋɔ ti di kpi. So m-beni ku tooi be kpi. Din ŋɔ ti di kpi. Ti ni chani doli ba n doli buɣa nim maa zaɣila yɛn kuma zaɣila yɛn kuma zaɣila yɛn kuma ka n kana ti fama bahi ka o ŋmɛ ŋmɛ o ʒiri niŋ niŋ o di n tabisi tabisi o binyɛra zaŋ n ta ka a zaŋ kuli ti ʒi ʒi kpibu maa bi kana ti kpaɣa chaŋ kpibu kana ti kpaɣa chaŋ ka n ti n ti ka monsi daa chɛndi so sani o daa nyɛla ŋun di ŋun niŋdi ba ŋun tiri ba ŋun wuhiri ba di Naawuni bili ŋɔ maa Naawuni bili ka ban daa booni o kamani Naawuni tali to ʒiri ʒiri Naawuni tali maa ka bɛ chani o sani ŋɔ ka bɛ ti kana dahin shɛli bɛ kana ti ʒiya ŋun mɔŋ kana ni o na bi deei o na bi yina ka ŋun mɔŋ kana o na bi yina ka bɛ piɛ n-ʒi n-guli ni o yina ti n-yɛli ba n-ti ba bɛ tima ni bɛ binyɛra ka bɛ zaŋ kuli ka bɛ zaa kuli ʒi n-ʒiya ai so nti bɛ ʒini yuui pam ka yi ka wula m-bala ka wula m-bala so nti kpe ha bɛ ti kpemi ka ti nyɛla Naawuni bili kpiya Naawuni bili kpim do duu ŋun kpim do duu ka ban ʒi n-guli o maa di saha Kamani doo mi gba be bɛ ni kamani di ei nyami kituwa nyami kituwa gba kpirimi a deei na nyami kituwa Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ nyami kituwa na ba lala ka ban boori ba ni nyami kituwa Naawuni bila A nyɔ ka di ka din ka Naawuni yɛri ti ŋɔ maa nyami kituwa Naawuni bila Naawuni bila n tooi ku bukaata Naawuni bila n kpi n doya la ti ku tooi di maŋ ni ti baŋ ti ni di kpi a mi ti kpimi yaa to nyin baŋ na nyin yɛn ni bi zaŋ a niŋ gbali naa ku kpe gbala ni ka nyɛ binshɛɣu din yɛn paaga Naawuni zom ti ni m bɔŋɔ shɛba ni yɛn kpimi n be de n do duu ka bi guhi ba je o ni ku yɛn kpimi n doya ka bi guhi ba je ka kari o naba na dama di niŋya Sayyidina Annabi zamani Sayyidina Umar nim zamani maa ka bi zaŋ bi zaŋ kpim zali kpim zali ni di ni bi puhi jiŋli bahi o zuɣu ka Sayyidina Abubakar ka ŋuni ka ŋun nyɛ ka di dam girigirigiri maa ka di ŋmani kamani bin timsili n bɛ di kahingi ŋɔ puuni ka ŋun lihi o lihiya ka shiri nyɛla lala ka di nyɛla wahu Ka o dii kpuɣi o dii pirigi namda o dii kpuɣi namda ka wahu maa yɛli ni o ku kpuɣi bini ka wahu maa yɛli ai di ŋmɛma n ka taali shɛli bi tim ma mi na i zaŋ o mi yuui ka bi guhi o je ti guhi o mi je ban garima bɛ nimaani Naawuni zom ti nambɔɣu a nyɛ ka ti ni tooi mɔŋ ti maŋ ti ku kpi. Ka a yi kpi ni a ni tooi lan maŋ a ni a ku kpe gbala ni. To a doli luɣili kam zaa din paag a, Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni chɛ ti taya paŋ ti. Di zuɣu ka Naawuni kul kpahiri ti zuɣu ni ka yɛri ti tam kam zaa ha ni ti di zaŋdi ti di zaŋdi ti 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 di turi na, di ti turi o mi maa. Ni di ti kul nyɛ yiko lan nam a niŋ binshɛɣukam zaa ti a ka a nya a niŋdi a yubu, ka a ti lan zaŋ binshɛɣu din be nyin o ni zaŋ shɛli ti nyin ka nyin mali kuri bukaata la, ka a lan zaŋ zaŋ lɛbi Naawuni pahi o zuɣu maa saha a tuui o mi maa. Turi n-lan paai ŋɔ maa. Di zuɣu o yɛri ti ya ni o ka kpi, o ka kpi, o ka ŋun ŋman o ni tooi tum o ni tumdi shɛm maa. Ka lee yɛra bɛmbɔ ni, Inna Allaha bɛmbɔ ya'lamu. Inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ni baŋ ti baŋ kadama ŋun Duuma Naawuni yaa, ŋuni m-mi binshɛɣukam din be tiŋgbani yaaŋa zuɣu. I binnamda, i binyɛhiri, binnɛma, ban sɔɣisɔɣi ma ti ni bi nyari shɛba gba. Yaa ti yɛn nya ba? Yaa ti yɛn nya ba? Naɣila silimiinsi ŋɔ shɛba, silimiinsi ŋɔ ka Naawuni naɣ ti ba o ti ba baŋsim shɛli ka bɛ zaŋ, bɛ yɛn zaŋ binshɛɣu n-kpa zuɣusaa ŋɔ n-na nya ban chana, amaa tiŋ ha, zuɣu katiŋ ha bɛ ku tooi nya. Bɛ ku yɛn nyɛla ban yiɣiri kpiɔŋ ŋɔ maa. Naawuni chɛ ka bɛ kpali ka nyari ban yiɣiri kpiɔŋ maa. Di zuɣu ka Naawuni bi wuhi ti ni ti ni Musulima, ti ni ninsalinima dee, a yɛn a zaŋ bindirigu zali, nyin zaŋ bini pili li. A bi zaŋ bini pili li, binshɛŋa ban yiɣiri gindi ma, binneen shɛŋa ban yiɣiri gindi maa, bɛ ni tooi luhiri maa bɛ yɛn nya o, o pɔri pam a bɛ yɛn nya o. Bɛ shɛba malila chuuta, o ni tooi luhi bindirigu maa puuni ka a di li ka di niŋ a chuuta, ka di ti a doro, ka a lan zaŋ doro ŋɔ n-lan ti kpe Naawuni taali ni. Dama doro ŋɔ di yi piripira, n nya ni so n-niŋ a, ni bɛ dihi a mi, ŋun lee dihi a? Naawuni, Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni chɛ ti taya paŋ ti. Di zuɣu, in sha Allah, nyɛ ti, di ti ku nyɛla ban yɛn wumdi Naawuni yɛltɔɣa ka mali tumdi tuma. Ni Kur'aani, di nyɛla dolsigu. Kur'aani, ka di nyɛ tiliginsim n-zaŋ ti daadam. A yi wum Kur'aani ka zaŋ li tum tuma, a baaya. A bi zaŋ tum tuma, to a mi a nyɛla ŋun yɛn kɔhi lu. N zuɣu Naawuni zom ti nambɔɣu. Ti ni labi kana ti yɛli ti, ti ni labi ti yɛtɔɣa puuni na, ti sa tɔɣisi ti yɛtɔɣa na ka na bi naai zaa ha ka zaŋ zali soli. Yɛtɔɣa maa mi lan kana ti yi kpe maa na. O ni yɛli ti ni ŋun niŋ wula? Ŋuni n-nam, ŋuni n-nam ninsala bee ŋuni n-nam paɣ yi, paɣ yi, eh, gba, eh, nahingbaŋ yiŋga n-na. Ka chaɣ ti niŋdi wula? Ka chaɣ ti dɔɣira. Ti dɔɣiri bihi ka gba dɔɣiri bihi ka gba dɔɣiri bihi yaansi ni yaansi. To ni ti ni dɔɣiri bihi ka dɔɣiri bihi maa, ti niŋ ba wula? O bi yɛli ti dɔɣim ba ka chɛ ba labi. Di saha o yɛlila wula mula ka kullukum bimbo. Kullukum raa'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Di saha o yɛli ti ni kaman ti zaa nyɛla binguliba. Binguliba mi kam zaa ha Ti zaa nyɛla ban guli, ban guli o ni nam binshɛɣu ti ti maa, ti ni na o ni chaɣi binshɛɣu yi ti sani maa na. Ti zaa nyɛla ban guli. Ti guli m ba viɛnyɛliŋga dama bɛn guli, ŋun guli kam zaa bi san kara sariya biɛɣuni. A ni guli, a ni sa guli o shɛm, ka ti ni chɛ ti bihi maa bahi ka bɛ chani ya yɛmyɛm shɛm ŋɔ maa, bɛ sa yɛn kara sariya di sa n-nani, di sa ku nani. Ti chɛ ba bahi ka bɛ chana. Ti sa pun yɛli di yɛtɔɣa ka na bi naagi, ka ti chɛ ba bahi ka bɛ chana. Ti sa yɛli yɛtɔɣa pam di puuni, amaa ti bi yɛli ni sukuru maa, ti di bi yɛli ni bɛ chɛli sukuru chandi. Ti bi yɛli ni bɛ chɛli sukuru chandi, di zaamani n-kana. Bɛ cham sukuru, ka amaa ti lee zaŋ adiini n-wubisi ba. Din ka Naawuni yɛli ti maa, ti zaŋmi adiini maa n-wubisiri ba, ka wuhiri ba din tu kamaata. Ban ni be sukuru ŋɔ yaa, sukuru ŋɔ ban bi yɛn yɛli ba zaŋ kpa adiini yɛtɔɣa. Naɣ sukuru shɛli din nyɛ Eh, di yuli maa Mahamadiya dini ŋɔ. Mahamadiya dini maa gba zaa ha, dini ku ba ma kara tichanima n-wuhiri maa. Tichanima yɛn wuhi maa. Ɛhɛ. Di zuɣu di simsimi ni ti zaŋ adiini ŋɔ maa n-le bihi ŋɔ ka bɛ mi adiini ŋɔ ka be shikuru maa ni tiŋkam ka ti yɛri ba di yɛtɔɣa ka bɛ mi bɛ yɛn gbubi bɛ maŋ shɛm. Amaa ti yi ku che ba bahi lala ka bɛ be lala maa ŋuna, a'a, di di nyɛla barina din ka ti sa yɛli maa. Di zuɣu ti ni yɛli maa ti bi yɛlimi ni biri di bi chɛli shikuru maa chandi. Ti bi yɛli ni shikuru maa di bi viɛlimi. Ɛhɛn zaamani n kana. Din kana zaamani maa ti ku tooi yɛli ni di bi viɛla bee ka la to a baŋsim kam zaa ti ni tooi chaŋ ti bo amaa din lee nyɛ a bɔri baŋsim kam zaa kpaŋmaŋ ka a mi baŋsim shɛli din sa yɛn zaŋ a chaŋ din sa yɛn zaŋ a chaŋ Aduma Naawuni sani. To ka di baŋsim ŋɔ maa mi shee baŋsim shɛŋa ti ni yɛn bombo maa di shɛŋa mi beni di nyɛla di nyɛla din kabisiri ti gbaya ni di nyɛla din kabisiri gbaya dama ti bihi hali chani bi zaŋla ti bi yuli bia pahi paɣasarili ka ka yina n-chana n-chani o zaɣim. To zaɣim ŋɔ maa mi n-tiri ti yɛlli maa adiini puuni Naawuni yɛli ni doo mini paɣa di ʒini di ku ʒiniya baɣili taba di ku di ku zani di ku zani paɣa nyini paɣa a ni ku chiri so di ku zani o sani. To yi ni zaya ŋɔ maa shɛitan be nimaani. Shɛtani yɛn yɛra yɛtɔɣa niŋdi a suhuri ni ka yɛra yɛtɔɣa niŋdi o suhuri ni. Balee maa ti ni ʒi class ni ka ti kuli ʒiya tam kam zaa, biɛɣu kam maa mini o ni ʒiya, biɛɣu kam maa mini o ni ʒiya. Shɛtani ku bela yi sani, yi ni ku diri fiila tam kam zaa, shɛtani ku bela nimaani. Niŋdiya yi wasiwiso, yi ti yɛn nyɛla yim ka yi deei yi be zina puuni. Yi be zina puuni. Ka yi ni be zina puuni maa, yi bi yɛn che, di bi yɛn, o bi yɛn che ya ka o lan zaŋ, ka yi lan mali tiri taba, ka yi lan mali wuhiri taba, ai zaɣili ma ŋ-ŋɔ, zaɣili ma ŋ-ŋɔ, ai ka, ka di chana, di chana. Di zuɣu ka a nya ka bɛ na pɔri pɔra ka be lala binyɛra ni. Ɛɛn, ni tooi ti m ma so daa kana ti yɛli, o daa kana ti o bia ni be shikuru maa, o bia ni be shikuru. Ti bi, ti bi sa, ti bi kabisirila shikuru gbaya ni. Ti bi saɣindi li mi. Ti lee yɛrimi biɛhi shɛli din beni, tinim musulinima, ti lihi n-ti bihi maa viɛnyɛliŋga ka bɛ ni chani maa ka ti yɛri ba yɛltɔɣa tam kam kpaŋa mini ka yɛltɔɣa, ka yɛltɔɣa paari ba. Ka m ma ŋɔ kana ti yɛli o bia ŋɔ, so n-sɔɣi nyihi o maa, so daa sɔɣi nyihi o ni bia maa doo ni doo maa, paɣa ni paɣa maa, bɛ gba niŋla paɣa ni paɣa, o mini o paɣa taba. M bipuɣimbila, ka paɣ m ma ŋɔ kana ti kuhi ka yɛli ma yɛltɔɣa, wula ka ti yɛn niŋ n nyɛli n nyɛli n nyɛ bɛ ni yɛl o shɛm ni o mi tiba bi wumdi yɛltɔɣa. Ka lala bihi maa ka bɛ kandi o sani, bɛ ti bahi ka kuna yaŋ bihi maa kpɛri o kali o sanna. Bɛ kalila o sanna ka bɛ ti yi nti be sambani maa ni tiɛha ka niriba nya ba bɛ ni be bɛ ni tumdi hal shɛŋa maa ka yi ka yɛl ka yɛl o ma maa, N nab zuɣu ni man boli ti saɣisi o kaman boli bia na, mani ku boli paɣisaribila kpɛna bee ka paɣisaribila maŋli gba, dama o daa na bi paai paɣisarili zaa, ee zaɣ saɣisinli. Ka m bol o kpɛna nti yɛl o yɛtɔɣa, n ni ku yɛli ni m ma lala tuma maa yi shiri tumdi li mi? Ŋuni m Ɛɛn, ka o bi chihi ka yɛli ma ni ɛɛn. N ni ku yɛli ŋun ku yuun o mi ha. Ka yɛli ma ni ɛɛn ni o bi chihi. To ti ni yɛli yɛli di bi viɛli di bi viɛli ka yɛli shɛm na ŋuni to a ʒiya ti ka n ko ti ti galisiya. Ɛɛn, shikuru maa ni bi galisiya pam m be di puuni. Ti chani bɛ mi. Ti chani bɛ mi. Ti chani ma ti chani yi mi bin kariba. Bɛ mi. Naawuni zom ti niŋ bɔɣa. To di zuɣu di simsi ka ti niŋ wula ka ti ka ti ku zaŋ ti ku dahila shikuru bihi maa zuɣu ni yɛltɔɣa n kpahiri bɛ zuɣu ni ka yɛri ba yɛltɔɣa. Ti mi ni yɛli ni bɛ bɛ niŋ amiliya ka di ka di yuuri yaɣila. Di pala ti yɛli ni bɛ bi gbahim ba ti dabba ka doo maa je ka o gbaagi o ti bee ka bia maa bia maa so bi bɔra. Naawuni bi yɛli lala bia maa so bi bɔra ka bɛ gbaagi o ti ka lala. Ti yɛli mi bɛ yi saɣi Shɛba beni, o ni be shikuru ŋɔ, o ni paai shɛli polo ŋɔ, di tu ni o di niŋ amiliya ka bahi tuɣi. Bɛ bi ku niŋdi amiliya ka tuɣiri shikuru maa. Ɛhɛn, bɛ shɛba niŋdi amiliya ka tuɣiri shikuru maa chana. Ka tinim mi yɛn shee balee tinim manim ŋɔ, o, ti yaa yaɣiya. Ti ku pola tia pat ni shee bɛ chaŋ ti naagi. Shee o chaŋ ti naai maa, o mi ni nya bidibili ŋɔ, paɣa ŋɔ, paɣasarili ŋɔ ni ʒi nachimbili so kana ŋɔ, O ni ʒi o kana, o suhu n-gbaai ka o ʒi o yina maa bee ka lala? Ka a yɛn ni shee o naai shikuru. O mi ni chani maa ka paɣatali maa be o sani maa, di kpurigiri o mi. O ni nyari o taba maa ni niŋ shɛm maa, di kpurigiri li ŋun gba zaa ha. Di saha o ni kpe yɛla ni bee ka lala? O ni kpe zina ni, o mi kpe zina ni bɛ sa m-bɔhi ti biɛɣu ni chiyaama. Bɛ ni kpe zina ni ŋɔ maa, bihi ala ka bɛ kuri labira. Bihi ala ka bɛ kura. Bɛ kpuɣi puli. Bɛ yihiya, bɛ kpuɣi puli, bɛ yihiya ti ni tooi lan kali li, ti ku tooi lan kali li, ka chɛ bɛ nyu tima ka di dii taɣi puli maa bi yɛn kana. Ti nyu ti ŋɔ ni nyu ka puli taɣi ka, di taɣi ka puli bi yɛn kana ŋɔ, ka puli bi kana, ka o ti niŋ, o ti, o ti chaŋ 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 ti niŋ o yubu zaa ti naai, ka kana ti zani na n-niŋ o ni bɔri so amiliya na. Bɛ o kana ti n-yɛra tiŋkpansi ha ka ti yɛri ŋɔ, Ni lala tinsi ŋɔ maa, a daa ku nya, a daa ku nya bia lala, amaa zuŋɔ ŋuna ni yuun ku lan paai shee n-ku nya li sambani maa puuni. Sambani maa n-ku nya li, ka bihi maa ku be sambani maa n-ku chani yɛm, ka manim ʒiya, ka banim ʒiya, ka manim beni, ka banim beni, bɛ san kari saria biɛɣu ni. A nya ŋɔ, ti lee, ti ni lee chɛ ba ka bɛ be shɛm ŋɔ, di sa yɛn bahi ti la wula? Ka ti ka ti ni kpe gbali bee ti ku kpe gbali ni, ka ti puhiri jiŋli bee ti bi puhiri jiŋli. Di saha ma ni nya shɛm maa, ti jiŋa maa puhibu maa, ti ku puhirila ti zaa puhiya. Ŋun puhiri jiŋli ka mi li, ka mi bɔ zuɣu ka o puhiri jiŋli, ka mi jiŋli binshɛɣukam, o bɔhindimi tam ka o kuli bɔhindimi m-baŋdi chana. Ka na kuli yɛn bɔhindi hali ti kpe gbala ni n-tɛhi suŋ dabiɛm ni mali o ku saɣi n-chɛ bia bahi ni yuŋ ka ŋun do duu ka bia be sambani ni. Bɛ sambani ti kpɛna tam shɛli kam zaa ka o yiɣisi n-kpari ka o kpe, ka o kpari ka o kpɛna. Bɔ zuɣu ka yɛn kpari ka o kpɛna? Ka kpari ka o kpɛna. Shɛba mi n-kpari punu ka bihi maa ti kana ka shɛba kana ti yooi ba ka bɛ kpɛna. Bɔ zuɣu? Bɔ zuɣu ka yɛn yooi ka o kpɛna? Chɛli ka o gbe sambani, sambani ka o bɔra. Ka o di gbe sambani ni ha, biɛɣu di o sa, o la je sambani o sani daŋ kuni na bee ka lala. Naawuni zom ti nambɔɣu n-tɛhi n suhu ni ti yi labi ti gbaai Kur'aani, ti nyɛla ban yɛn tiligi. Ti bi gbaai Kur'aani ka ku yɛn be ti ni be hali shɛli ni ŋɔ, ti mini ti bihi ŋɔ zaa ha. ti nyɛla ban yɛn niŋ wula, ban yɛn kɔhi lu, ban yɛn kɔhi lu, kɔhi lu ni paai ti. Dama yɛla maa galisiya. Nyam sambana ni, nyam zaɣima, nyam eh zubu, nyam sakawa. Nayiɣisigu maa balibu balibu maa di ka tariga. Ka bihi maa zaa bɔrimi niŋdi li. Ka ma ku ʒiya ka ba ʒiya ka bia chaŋ bi bila ka o chaŋ ni ŋun ŋme n-gbaai silimiinga na ka a deei biɛɣu n-chiya maa a san yo di zuɣu a san bi san kara saraya di zuɣu a yi kpe gbala ni waɣiri nonsi bɛ gbala ni m-mali shili guli ninsalinima gbala ni tuumbiɛri kam zaa ha la ni a san kpɛna o sani zuɣu biɛɣu kam tiŋgbani yɛra la yɛltɔɣa saha na beni bee biɛɣu kam tiŋgbani yɛra yɛltɔɣa amaa a bi wumda tiŋgbani yɛra mali shili maŋ naan kpɛna n puli ni a ni ku diri nyaɣisim shɛŋa ŋɔ tiŋgbani yaaŋa zuɣu ŋɔ a ni kpɛna n puli ni a kpɛna n puli ni a ni ku diri haramu shɛŋa a ni diri ŋɔ maa a kpɛna n puli ni zunzuya ni diya a ni kpɛna n puli ni zunzuya ni diya yɛtɔɣa pam beni ka tiŋgbani yɛri ti biɛɣu ku neei ka ti mali diɛmda ka ʒiya ka bi chana bia o pɔra o bi tumda ka ʒina ni o ŋmɛ n gbaana ka a shiri ka n ŋmɛ n gbaai maa wula n nyɛli o ŋmɛ n gbaai maa o bi ŋmɛmi luhi ka kpuɣi maa na di pa shɛli silimiingi n chaŋ ka o ŋmɛ luhi ka kpuɣira bee nyɛma di yɛltɔɣa maa gbunni ku nyɛla zaɣ biɛɣu n ku nyɛli gba zaŋ ti ti a bi nyɛla ni o ŋmɛmi gbaai ŋmɛ n gbaai maa di gbunni nyɛla bɔ Dagbansili daa nyɛla ŋmɛ n gbaai nyɛla ka a ŋmɛ so ka fara ka ti zaŋli n lebi halalisi pumpɔŋɔ bibili n nyɛ o O na bi paai shɛli shikuru maa gba o bi lan chana. O bi lan chani shikuru bee ŋun na chana Quran karimbu di kani ka o ti ʒi laɣ kara na nti pii ti a ka a deei n-da moto na ka a bara ka ba deei m-bara ka o da loori na ka ba kpɛra ka ma kpɛra ka o me yili ka ma kahi ka m me li ka ma ni ba kahi kuli o inna ilayhi raji'un ka yi kahi kuli maa yi ni lee kahi kuli maa yaɣi liɣiri maa yina yawa o nyɛ liɣiri maa na ehe Ka naan yɛli ni silimiinsi shɛba ban ni ʒeli kpam shɛm ni silimiingi ka o laɣi zɔra. Silimiingi ka o laɣi zɔra ka silimiingi tiri o laɣiri na. Lala ka shɛba ʒeli kpam. Ka silimiingi ka a doli ti nya silimiingi maa a doli ti nya silimiin so ŋun tiri liɣiri maa. A deei o gbana maa n-lihi nya n gba kooli wum nya ŋun tiri liɣiri ŋɔ buɣisi ka a tiri m bia ŋɔ liɣiri. A bi deei lihi a bi vihi nya ka dira. ka nyura, ka di taai ti deei tiŋgbani zaa ha, ka ti manim shɛba ka bɛ turi, ka bɛ turi ti bihi shɛba. Ni a bi nya, a bi nya a ma zaɣila bia ni, ni chaŋ ti ŋme n-gbaai. A gba chaŋ ŋme n-gbaai na. Ɛɛn, a gba chaŋ ŋme n-gbaai. Ni ku yɛra ŋɔ zaa, n tiba ni gari bia ka n yɛri ŋɔ. Bihi shɛba ban kuli paai ma na ti yɛri ma, o ma ni, o ma ni, o ma ni yɛn o cham ti ŋme n-gbaai na shɛm. Ka ban mi ni chani karim ka wumdi waazu maa, ka di be m-mali ba. A yɛn ka ti mali saawara, man di ŋme n-gbaai, kuli chama, kuli ʒiya, o kuli tuma hali ka, ka, ka di ti naagi. Wula ka a chaŋ ti ŋme n-gbaai? To, a niŋ lala ŋɔ maa di viɛla. Ban ŋmɛri gbaari maa na, zuŋɔ a yi nya bɛ pirigili a ku lan daba sampɔɣa, bɛ lɛbila yin yihi chana. Bɛ pirigili ka shɛba ka bɛ maŋ ni o ŋme n-gbaai na, ŋme n-gbaai maa ni ti bahindi o shɛli m-bala. Diŋ puhi gba di kani. Din puhi di bi ne nini. Dama saha maa din ŋɔ din kuli chanimi, a kpi a nyɛvuli din yi ku naai mari naam maa. Ni naari dahin shɛli, ni naari saha shɛli. A mi biɛɣuni ka di naara, yuŋ ka di naara, zaawuni ka di naara, a bi mi. Hmm. Ka a zaŋ a zaŋ niŋ fa waɣili. Di yi wali n-naai ka a kpɛya. Di saha di yi naai ka a yɛn kpe gbala ni ka mali ka waɣiri ni nonsi mali shɛli gula. Ni a kana, ni a kpɛna ka bɛ ti wuhi a ni a daa be tiŋgbani yaaŋa zuɣu ka bi niŋ viɛnyɛliŋga. A daa beni ka bɛ karindi Kur'an tira, ka a zaŋ Kur'an maa n-labi a kpali nyaaŋa, di bi tumdi tuma. Di bi tumdi tuma, a zaŋ labila a kpali nyaaŋa ka niŋdi nyini ni bɔri shɛli. Naawuni zom ti nambɔɣu ka chɛ ti taya paŋ ti. Ti labimi ti nya ban gari maa ni daa gbubi adiini maa, bɛ ni daa wumdi Kur'aani ka Qur'an maa ka di tumdi tuma bɛ sani. Rawiya an Hasan anna al-Hasan al-Basri dahala ala al-marida ya'uduhu fawajadahu fi sakarat al-maut. Ni o daa kpela bari sani, o daa kpela eh, bari sani ni o ti kaagi o. O ni kpe o ti kaai bari ŋɔ maa, lala saha ŋɔ maa gama wa bari ŋɔ be kum nyinyɛli ni. To na ku chiri ka yuli kum nyinyɛli kɔŋko. Subhanallah. Ninsal yi na doya ni o kpi ka a na ku yuli li di kɔŋko di bi saɣi waazu. A ku mi ni o be ganyin ni ka doya ŋɔ maa. To, ni o ni yuli miisim shɛli din be o niŋgbuŋ ni maa, miisim shɛli din siɣi o maa na, farajaɣa ila ahlihi, ka o ŋmaligi yina n-kuli n-labina o yiŋa. O ni labina yiŋa yaa, ka di lan pa bigayri lawni lazi kharaja bihi, ka di o ni yi o ni yi bari maa sani labina maa, o nini polo di taɣimi, di lan pa. O ni di zaŋ neen shɛli yi maa, ka nini maa ka o zaŋ labi maa na. Di saha ka o nini tiɣi zaaha. O ni ku paana, so o ni paana ŋɔ saha bindirigu mi niŋ ready. Ka bɛ lee yɛl o, To n-nyɛ bindirigu niŋ ready, at'am yarhamakallah. Ŋun yɛli, Ya ahla, alaykum bi tu'amukum. Yaa n niriba, di be yi zuɣu ni yi bindirigu bee dimi yi bindirigu, dimi yi bindirigu, wa sharabukum ni yi binnyura, fa wallahi, ka po pɔri ni o po Naawuni, n nyɛla kum nyinyɛli ni ŋun doya ni o labi Naawuni sani. M bi yɛn ŋmaagi laa azalu a'mal lahu hatta alkaahu. Allahu Akbar! Ni o bi yɛn zani, o bi yɛn ŋmaligi, o ku yɛn jɛmdila Naawuni, n-suhiri Naawuni tiri o, n-tum tuma tiri o hali ti kpi m-paagi o. Ti kpi m-paagi. Yi, kpibu yini, yim, yim kpibu na bala ka ŋun na nyɛ ka kana ti niŋ, ka kana ti Ka taɣi ka o halli taɣi ka ti ni nya biɛɣu kuni ti ni kuuni kpibu maa di ka tarigi ya ŋɔ. Biɛɣu ku neegi a ni wum kpiya ŋun ŋɔ kpiya ŋun ŋɔ kpiya a yili baɣilingi kpiya ŋun paya kpiya ŋun paya kpiya alhali ka ti nyɛla gba yiliji niriba ata niriba ayi ka ti nyɛla fɔŋ yiŋga ni ka niriba anu niriba ayobu ka bɛ kpi fɔŋ yiŋga ni ka yi mi bɛ zaaha ka ti mi bɛ zaaha ka Quran karili niŋ ti ni ti labi ti gbaai Naawuni ka ti zaɣisi ma ti mi ni kaman din ku chani shɛm maa chiyaama maa n-kani maa na chiyaama yiɣisibu maa n-kani ti maa na. Ka ti zaŋ Naawuni labi. Ka o yɛli ba, Ni ŋun ku toogi, ni ŋun ku nya o ni nya o shɛm ŋɔ maa, o bi yɛn miligi, o ku yɛn tumla tuma ka tumdi tiri o, yɛn tumla tuun suma n-tir o, kaman ti maani sara ka niŋdi wula, o ni tum tuun suma ti o hal ti gba ti kpi m-paag o. Di zuɣu bindirigu maa ŋuna di daa kɔŋ o naŋgban ni kpɛbu. Ŋun dii paɣila kom ka ti kpe nti kpe di wula Naawuni jɛma ni, Naawuni jɛma ni o suhi Naawuni ti ka o ti yɛn bahi ni ka bahi ni ni imaani. Ka tinim zaŋ Naawuni labi. Aha, ka tinim zaŋ Naawuni labi. Ami, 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 naan chaŋ ti gbaag o. Ka dan kana ti naan lan, ti naan lan labi ti deei lahibali ŋɔ, Ahadu Salihin, ninvuɣ suŋ so, wa kana aliman, baŋdi n-daa nyɛ o. ka o tumdi o zaŋ baŋsim maa ka di tumdi tuma ka o wuhiri karim kamani ti daafana ni ku wuhiri ti karim kpe shɛm ŋɔ ka o wuhiri karim ka nyɛ ŋun gbaagi o maŋ pam ka zɔri dabiɛm pam ka o gbaagi o maŋa ni dunia ka di nyɛla karim na chiyaama ka o zaŋ o nini kpa to ni ka baŋ bihi maa ban kari tulabul ilm min ar-rijal wa shabab ka bɛ zaa kanna o sani nti bɔhindi karim ka chana. To, di yaa niŋmi ka di paai dabisili paaya bɛ ni kanna karim tam shɛli la. Dabisili ŋɔ ti yɛn paai kaman biɛɣ shɛli din sa yɛn neei ti ŋɔ. Yuŋ ŋɔ, afa ŋɔ gbihiya, wa zaata yawmin naama ba'dal kaylula. O gbihi go tula bee ka booni li go ʒiɛhi ʒiɛhi bee fara'a nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi manamihi ka o nya anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wuhirila karim ka di tumdi tuma ka o gbaagi o maŋa ni dunia ka wubisi o bihi n-tam adiini zuɣu ka bihi maa zaa ka bɛ nyɛla ban gbubi Naawuni. Kamani ti ni kuli ʒiya ka nya bibihi shɛba ban karindi Kur'an ŋɔ niŋ ti ŋɔ, di bi nyaɣisi ti hali. Bɛ ni kari shɛli ti ku tooi karin li bɛ zuɣuri ni, bibihi pola ka bɛ lahi zaŋ ba ti niŋ Kur'an ni ka bɛ karindi Kur'an ka di kpɛri koba ni hali ti paai tariga. Bɛ shikuru yuuni ba shɛm ŋɔ ka bɛ zaŋ lala ti zoogi bɛ yɛn kana, ma viɛli n-yɛn kana ka ti ni kpe ba bahi ka bɛ kuli chani yiriŋ. Naawuni zom ti nambɔɣu. To, ka afa ŋɔ, afa ŋɔ zahim zahinli ka o nya Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yubashiruhu bi liqa'i Allahi fi layli ka o ti o suhupiɛlli lahibali kadama yuŋ ŋɔ o ni tuhi o ni tuhi Naawuni so o ni pa o ni labina chiyaama kamani yuŋ ŋɔ yuŋ ŋɔ n labina chiyaama ŋun mi yu Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamani ti ni ku yu o shɛm maŋ maa m ma ti ni yu maa ka di bi paai ba ti ni yu maa zaɣ bili n bala ni ban dini ban da ban ni yu Anabi shɛm sallallahu alaihi wasallam to tam kam ka salindi Anabi ka suhuri ni o nya Anabi sallallahu alaihi wasallam ka naan ti chaŋ o nya o o ni ti yɛn nya Anabi la o nya o mi ka di nyɛla Eh, suhupiɛlli lahabali ka anabi ti o ni o mali shili o ni paagi o na o ni paai o ni paai Naawuni o ni tuhi Naawuni soli yuŋ ŋɔ. To, di saha kpi m-bala, o ni kpi yuŋ ŋɔ m-bala, o ni kpi dee eh. Allahu akbar. To. Naawuni zom ti nambɔɣu ka o yiɣisi fakama min nawmihi yastaghfirullah o ku yiɣisi astaghfirullah astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh istighfar waɣila maa zaa din ka o ku bibigi o yabki ka kumda o yiri maa ka kumdimi ka di nyɛla daanaa sani nadaman ala ma kana min zunub o zunub shɛŋa din be o niŋgbuna ni ka o kumda. Ka yɛra, Tɔ! Ka karimbihi kana, karimbihi n-tooi karim, ka o gbaai kumsi ka yɛra, Hal ka wuntaŋ ti lura. Ka karimbihi zaa, wa qalaka tulabul ilmi alayhi, ka bɛ zaa niŋ suhusaɣiŋgu o zuɣu. Bɛ kana ti ʒinʒiya, bɛ karim ni tooi karim. Bɛ ʒi afa ka o kumdimi. Bɛ mi bi mi di niŋ afa ka afa kumda. O kumdi ka ku bɔri a ka ku niŋ istigfaari tiri Naawuni. So ti gba ku zoomi istigfaari maa biɛɣukam biɛɣukam ka di na bi paaga, zoonli ka ti naan paaga. Naawuni niŋ ti ka tari, Naawuni zom ti nambɔɣu. To, lala ni ka o be ka karimbihi dii yi sokam kpaŋ o, sokam kpaŋ o, kpaŋ o, ka bɛ di chaŋ ka shɛba ʒi soya zuɣu n-niŋ suhusaɣiŋgu tab tab bɛ jira n-ʒinʒi soya zuɣu. Bɔ m-paai ti daalifa zuŋɔ lala? Bɔ m-paag o zuŋɔ lala? Ka o ʒiya, ka bɛ ʒɛnʒɛya n-kumda. O jala su fi turukat wa shawari, pala zuɣu, soya zuɣu, ka dabisili maa ku chana, ku chana, ku chana. Ka di saha ti nya afa maa niŋ wula. Fanada ala ibnatahu sagira, zaawuni ni kuli luri maa na maa, ma yuŋ sabigiri na. To, bɛ mi bi tooi lahibali ni zuŋɔ yuŋ ŋɔ, o nyɛla ŋun yɛn chaŋ chiyaama. To, ka o boli o bia, o ni boli o bia, o bia na nti yɛl o, Aina akhuka asgaru, a bia, a tizobili zaɣ bila maa bia? Ŋun yɛn naim ya abat, m ba o gbihiya, o gbihirimi, ka o yɛl o yaa, Malim buɣim, malim ni niŋ eh bini niŋ buɣim ni, ata ni miɛɣu daadaa firila maa, tanka nyo firila, ka o nyo firila, ka o yɛl o, kpaɣim kuli. Afa maa yɛl o ma, bia maa ni o kpaɣim kuli, bidibili kurili maa ni o kpaɣim kuli, ka o kpuɣi kuli, ka o deei kuli ŋɔ ka bɛ yina sambani ni, wa ahaza yaghfaru li nafsihi kabra. Allahu akbar. Imaani ku chibu. O ni ku wum shɛm o mi di di yɛn tummi. Ti ni yi bala maa a pun gooi ni a chaŋ baɣa yiŋa ni a chaŋ ya ti nti nya wula n-nyɛli. Ŋun ku mi ni o nya. Nafsan wa atwalahum yada ataba lahum rahma khalafa al-khalqa yabra'u salli ala Muhammad salli ala Muhammad Allahumma ya Rabbi salli ala Muhammad wa sayyidi sadati nabiyyu Muhammad nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ane dodili bɛ dodili Naawuni zom ti nambɔɣu Naawuni chaɣ ti ti yɛn nyɛla ban yɛn ti yɛn kani kandi ti daa ka ti daa ti daadam Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ti gbubila o daadiini ŋɔ mali chana to di saha o ni deei gballi o ni deei kuli n gbiri gballi ŋɔ n gbira n ti gbi gballi naa jalasa ala shafiri o kana ti ʒini gballi naŋgban gbarim wa ahaza yabki n gbaai kumsi wa yakulu li nafsihi ka naan yɛri o maŋa mani lazi sayati ilayhi malakal maut kabidan layla ka ŋun la yɛn kana malakal maut ŋun la yɛn kana n ti deei n deegi o nyɛvuli ŋɔ yuŋ ŋɔ maa o ka dabba ŋuni dabba ni ŋuni dabba puuni ŋuni n yɛn niŋ shɛgali ni ŋɔ n yɛn su o kom ka dabba puuni ŋun lee niŋ o kahinga ŋun yɛn niŋ o kahinga ŋun yɛn su o kom ŋun yɛn niŋ o kahinga ka ba ni yɛn ʒi o hali ba ni yɛn zaŋ o pa bi nyingoya zuɣu hali ni gbala ni ba yɛn zaŋ o pa nyingoya zuɣu hali ni gbala ni Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ ka o ku ʒiya yɛtɔɣa yiŋɔ ka o ku yɛra mani lazi yantaziruhu lkabru Bɔ ka ninsal yɛn ti ʒiya guhiri gballi puuni zimsim shɛli din be gballi puuni? Naawuni zom ti nambɔɣu. Ka o naan yɛra, Ka ŋun lee zunzu banim lee yɛn nyɛ ban yɛn yihir o ninsabiga na maa? Zunzu shɛb ban yɛn, ban yɛn ŋub, ban yɛn, o niŋgbuŋ maa ni yɛn puui ka zunzuya shɛb yina maa. Ka naan yɛn ni wula? Ni tiŋgbani n-nyɛ o garo. Zuŋɔ tiŋgbani ya nyɛ o garo, ka taŋkpaɣu mi nyɛ o dufɛli. Taŋkpaɣu nyɛ o dufɛli ka tiŋgbani nyɛ o garo, ka o kparima zaa o sɔŋ ya nyɛ bimbo taŋkpaɣu. O baaya o do so garo zuɣu ni sɔŋ zuɣu la, zuŋɔ taŋkpaɣu zuɣu ka o yɛn dɔni. Ka yɛli, To ka ŋun la yɛn ŋmaagi m mini n niriba ŋɔ, m mini n niriba ŋɔ, n yuriba ŋɔ, ŋun la yɛn ŋmaai m mini n iyaali ŋɔ ka chɛ ti, ka chɛ ma ka chɛ ba. O kuli yɛrila la, tam ka o kuli yɛrila la, fa bakat ibnatahu sagira, ka o bi kpɛm bia maa ka ŋun ka o kuhi pam. O qalat lahu ka yɛl o, zaɣibili maa ka o kuhi ka yɛl o, ka yɛl o ya ay abat, ila ayna anta zahib? M ba, ka ya ka a chana? M ba, o ni kul kari kari maa yɛri yɛtɔɣa maa shɛm maa, ka bia maa ti bɔh o, M ba, ya ka a yɛn chaŋ? M ba, ya ka a yɛn chaŋ? Ka o ba fo. Niriba daa niŋya Di daa niŋya ka o deei o paɣa pun kpimi, o kana zawjatuhu kad maatat wa tarakat lahu tifla. O pun kpi ka chɛ bipuɣimbil mini bidibbil mini bipuɣimbil maa n-ti o, tifla wa tifl. Ka bia maa naan yɛl o, ka o naan yɛl o yaa, Musafir, yɛn gomi. Bia maa ŋun naan yɛl o yaa, Musafir, kala musafir, ya, ka o naan yɛli, o naan yɛli m ba, Yaɣa yɛn go n-chaŋ ŋun yɛli ka tiŋa ila makani ba'id ka tiŋ ka n yɛn go n-chaŋ maa ka bia maa naan yɛli shee o paɣa maa daa pun kpimi bia maa naan yɛli yaa m ba a yɛn gomi chaŋ m ma ni daa go n-ti chaŋ ti yuui shɛm maa di gorim maa ka a gba yɛn go n-chaŋ maa la wa inna ilayhi raji'un Naawuni zom ti nambɔɣu Naawuni chɛli ti ti paŋ ti bia maa m ma bia ŋun bi mi ŋun naa ŋun yɛli o mi yaa A misili maa safarat ummi m ba m ma ni daa go n-chaŋ shɛm maa nti yuui shɛm maa, din ka a gba yɛn chaŋ maa safar ba'id, gɔri shɛli din yuugi hal ni zuŋ m ma na bi kuna ka chaŋ ti yuui la maa m ba ni ma ka a gba yɛn chaŋ maa yɔɣu. A dama a yɛn ni ba'id ni ma ka a ni ba'id. Ŋun yɛli wula? Kaala na'am. Ɛɛn fasarakat tifla ka ka bia maa bia maa ka o di ka o di duhi kuŋa ka o di o di chɛhi pam n di duhi kuŋa ka di yɛra ka ŋun ka yɛn chɛ ti ti kpibisi ŋun ka yɛn chɛ ti nyɛ kpibisi ŋɔ maa ti ŋun ka yɛn zaŋ a yɛn chɛ kpibisi maa ti ya abat yaa n ba ŋun ka yɛn kpɛ a yɛn chɛ kpibisi ti di saha maa bi leei kpibisi n bala maa Naawuni zom ti nambɔɣu zuɣu ti manima yin ku sɔŋ ti chinchina ka ti mali tiri kpibisi ŋɔ maa aliheri kara be di ni Naawuni yomiya sanyoo viɛlli dama biɛɣu ku neegi n tiɛha bihi bi ku kpe bihi ku bi paai bihi kɔbiga bin paai pisopɔin bee pihinyi bɛ mi zaa yi kana bɛ nya chinchina maa chaŋ ti manim ban ku tahiri na ban ku tahiri zaɣ yinga yinga dibayi piipiya kɔbiga kɔbiga di ku tahiri na ka bɛ deeri chana Naawuni zom ti mini ba zaa nambɔɣu. To di saha ka o naan yɛli lala ka ŋun banim ka a yɛn chɛ a yɛn chɛ ti ti eh, kpibisi maa ti tinim kpibisi ŋɔ ti qaala ka o yɛli di saha o lɔŋ gba bi lan dura lɔŋ bi lan dura lɔŋ zili lɔŋ zi eh, filin ya gbarigiya lɔŋ gbarigiya o ni ku wum kum damli O ni kuli nya Anabi sallallahu alaihi wasallam ka o di maani shili, ni o ku lahi ʒiya ni shili so ti lahi mali o shili yaha. Ka kana ti shi balli gballi maa naŋgbangburiŋ ka o naan yɛli o la, Lillahi alladhi, Allahu akbar, ka o naan yɛli o, Lillahi alladhi la yaghfal wa la yanaam, Allahu akbar, na so ŋun nya ŋun pam baɣa kalana, ŋun bi tamda, ŋun bi gbihira. O ni ti yɛn yɛli ŋɔ maa ti naagi, summa kharra sakitan fi kabrihi mayta. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni chɛ ti ti paŋ ti. To, di ya maa nambɔɣu. Sa o ni kuli niŋ o di kpimi n lu gballi ni ka sura tifla ka bihi chɛ kuŋa fa dahala naasa wa tulab ka bihi karimbihi maa dii zɔrina di yirina din bɛ bɔba ni yaɣa zaa ka bi dii zɔrina ka niriba yina ka bi dii kana n ti yihi o na n daa naan zihi o na zaŋ labina ti naan suugi din moo nima ni ka o bɛ maa n naan suugi kom ka naan zaŋ o chaŋ ti naan sɔɣi o gballi maa ni gballi maa ni ka bi sɔɣi o ni ku jooba maa gbali shɛli maa dini ka bi sɔɣi o Naawuni zom ti nambɔɣu, ka bɛ zaba nambɔɣu. Ka a kana ti teegi imaani, imaan shɛli bɛ ni ku niŋ maa, di be tiŋgbani yaaŋa zuɣu. A chaŋ ti nya ɛɛh o yuli maa Timma, Timma maa ɛɛh Masamata bikuŋ bibu, o bia Sirina bikuŋ, o bia Sirina n-ti ansuuni o ni niŋ ti aliheri shɛli na. Masamata bikuŋ nyɛla ŋun niŋ ŋun kana ti kpe kari o bia ŋɔ daa be silimiin tiŋa. O daa na bi gbubi adiini ŋɔ kaman o ni gbubi li shɛm ŋɔ. Bɛ kana ti mi kaman yila n-daa tahi o silimiin tiŋa ka o chaŋ, amaa zuŋɔ Kuran ka o mali yiini yila. Shɛŋa nyɛ o ni va neen shɛŋa tiri ti na yuun la, o daa ti ti sariti daa gari kɔbisinu sariti nti tari tiŋkpanima ni abaayanima. Yuun ŋɔ lana ka o lan va na. Yi ku nya ka n ti shɛba, ka so ku nya ka n ti o, to di puuni shɛli m-bala maa, dama o yɛli ni ti tiŋkpan na n-zaŋ ti deei tinsi ni, ka ban ni niŋ tuubanim maa, ka bɛ yɛra, Amaa to ka n lee pii shɛŋa ti di yiŋ ŋɔ nim maa gbaai shɛba. Yiŋ ŋɔ nim maa gba shɛba ku nyɛla dee ban ku mali di bukaata. N lee pii shɛŋa ti bi shɛba ka lee zaŋ niŋ kpalima nti zaŋ chaŋ ti tin ti ba ka bɛ yɛra, O yuli maa Sirina bee Sirina? M ma, m ma ni kpe karim, o ni kana ti kpe karim n-gbahi Naawuni, n-gbahi Naawuni ka suhir o Duuma Naawuni, a nya o di bi be wula? O bia bi lee baŋd a be silimiin tiŋa ka niŋla waazunima n-tiri niriba binyɛra puuni. O lee baŋda. Zuŋɔ m ma lan ka yaa lan kani pam din tooi chaŋ ni karim naɣ chirigiri chirigi ka bɛ zaŋ o ni loori na nti sheegi o bi tooi chana. Amaa o ʒi duu maa ka o mini o mini n Duuma Naawuni ka o zaŋ o maŋ jɛli la n Duuma Naawuni. O ni kul gbaai karim bil shɛm din ka o zaŋ jɛli n Duuma Naawuni ka ʒiya ka salim Daandabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ti daa chaŋ ti nya o. Ti ni daa chaŋ ti puhi ka o yɛli ti wula? O yɛli ti, A ʒiya wumda, yi ti kpi sɔri kuhi. A chaŋ n-yɛli karim zaa bɛ ti wum ni n kpiya sɔri kuhi biɛɣu kam mini Daandabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O salimla Daandabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O ti saha naai din ŋɔ ti mi bɔri aduwa ni ti ni zaŋ lala ka niŋ aduwa ni a mi ti sabahi n tuɣi yɛtɔɣa maa chaŋ ni a ni zom ti nambɔɣu. Ti bɔri aduwa ni ti zaŋ mali ti yɛla ka zaŋ mali ti bihi ni sokam saɣima aduwa maa pam pam ka ti zaŋ ka naan zaŋ mali ti yɛla ti ti ban kam zaa ha zuŋɔ ti ni chɛ kalibu Naawuni be sɔŋ mini ti a nuu kpalim ka o zaŋ niŋ aduwa maa ti ti. To to kan to to naana kalim bia afara fia ne n fo ti. Ah to. Naawuni zaŋ ti nambɔɣu. Di dii biri ma mani ŋɔ. To afa afa sani na sambi talimona afa salamatu zaamiya niŋ sa talimona m ma pira eh, m piriba m piriba eh, zagbɛlibi talimona haji kubra haji kubra tim afa atika sani di kana afa fiseena bilipiɛla bi talimona m ma safiyatu bi talimona afa rukaya bi talimona rahma mini o zo bɛ bela silimin tiŋa, bɛ daa zaŋ adua ti na di daa kana. Naawuni zaŋ mali bɛ bukaatanima n-ti a ti chɛli lala. Ya طيبة يا طيبة يا داوى العيانة اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. لما صار المركب نساني صاروا الدمع ما جفاني أخذوا قلبي مع جناني يا طيبة يتيم الولهانا يتيم الولهانا يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. رمضان رمضان رمضان.